Oke guys, kembali lagi bersama saya Mantai Channel. Oke, kita akan merubah posisi mancing. Dapat apa enggaknya? Oke. Set. Wah, lepas guys. Wala, mentean ini. Baru kita rubah posisi, udah dimakan, langsung lepas. Oke. HP-nya aku taruh di paha dulu. Aku mau ganti ini. Onde-onde lumut. Atau lumutnya ya, umpannya. Oke, kita pasang. Kita akan merubah posisinya, posisi mancing maksudnya. Kita sekarang berada di ini, kakinya kena air. Kalau tadi kan di atas semen, sekarang kakinya agak kena air. Lumayan dingin sih. Oke. Kita akan berubah posisinya seperti ini, kita mancingnya. View-nya biar agak bagus sedikit. Oke. Kita lihat dengan merubah posisinya, tempat kita ini, posisi mancingnya. Ada yang makan apa enggak? Kita lihat. Oke. Sepertinya ada yang makan. Mudah-mudahan kita naikkan lagi satu. Oke. Mudah-mudahan kita naikkan lagi satu penghuninya. Penghuni goanya ini. Kita naikkan satu. Ya, dia bawa ke bawah air mancur itu. Oke, pelampungnya kita naikkan. Mudah-mudahan kita naikkan lagi satu. Oke. Mudah-mudahan dia makan. Pokoknya besar banget, dililit sama ini apa nah, tumbuhan yang menjalar. Ternyata nggak kena dia. Payung ya. Oh iya, kalinya orang di Taiwan ini ya lumayan sih, lumayan bersih ya, walaupun masih ada sampah-sampah, sedikit sampah itu ya masih ada, cuman ya dari segi lingkungannya ya lumayan bersih sih dari kalinya ini. Karena kalau di sini buang sampah sembarangan itu didenda sama pemerintah, bahkan merokok juga didenda di sini. Kalau di tempat aku kerja ini, kalau merokok, buang puntung rokok sembarangan itu dendanya 10.000. Bahkan sekarang ada peraturan baru yang mempunyai sepeda listrik itu diwajibkan memakai helm, lampu harus hidup, dan nggak boleh boncengan. Kalau boncengan didenda 300 sente. Sekarang ini peraturan baru dari pihak kepolisian ya. Ya baru sekitar 2 bulanan ini peraturannya keluar. Hup. Oke guys, kita dapatkan apa enggak? Oke, kita tarik. Yeah. Kita dapat kembali. Oh, mantap nih. Kita dapatkan lagi dia. Tadi dia udah lepas, sekarang kita sangkut lagi. Oke. Aduh, susah megangnya. Oke guys, aku mau lepas dulu. Oke.
Dia lagi menggiring, mengotak-ngatik mulut ikan. Dan apa yang terjadi? Gol! Dia masuk karung ternyata, saudara-saudara. Kita dapatkan lagi dia satu. Oke. Kita taruh lagi pancingnya. Lumayan dapat satu. Tidak sia-sia dingin-dinginan mancing. Akhirnya dapat juga satu dari kita pindah posisi. Yang penting kita happy kok guys, ojo pikirannya rumet-rumet. Kita dapat satu, nanti ke atas sana itu masih ada tempatnya lagi. Coba nanti kita lihat. Oke guys, ini kayaknya dimakan lagi nih. Oke. Kita dapat lagi nih kita kayaknya. Oh, dia lagi makan nih. Biasanya ditarik-tarik pelampungnya. Ini yang besarnya belum kita dapatkan, ini bosnya ini. Ini baru security-nya aja, penjaga pintu goanya ini yang keluar. Yang besar belum kita dapatkan nih. Mudah-mudahan bosnya kecantol juga nih. Dia lagi makan ya. Dia tarik lagi ke dekat air terjun. Air mancurnya dia tarik lagi ke sana. Ya, mudah-mudahan nyangkut lagi nih. Dengan merubah posisi mancing, kita naikkan lagi satu security-nya. Security goanya. Ntar lama-lama security-nya habis, bosnya yang turun nyangkut. Kita naikkan juga. Ternyata enggak naik dia. Ternyata umpan gua dihabis ini. Maksa deh gua pasang umpan lagi. Oke. Paksa deh gua pasang umpan lagi. Oke. Kita coba lagi. Dapat apa enggaknya? Kita coba lagi. Yes. Jangan pantang menyerah. Wah, lepas guys. Lumayan sih agak besar. Ini lepas. Ikannya banyak banget. Pelampungnya pada lari ke mulut ini ya, lubang ini ya. Ternyata kita naikkan lagi guys. Kita naikkan lagi. Oh, iprat. Oke. Kita masukkan lagi. Oke. Lumayan. Mancing sekali buat seminggu. Daripada kita beli 100 cm melayang deh uang. Kita pasang lagi umpannya. Oke, pasang lagi.
Yang besar nih belum naik nih. Yang besar nih belum naik nih. Bosnya belum naik nih. Baru security saja yang naik nih. Oke. Ada pemandangan di sana itu ada bambu. Kenapa sih orang Taiwan itu suka nanam bambu? Karena dia diambilin anakan bambu itu. Orang Taiwan itu suka makan rebung atau anakan bambu. Suka banget dianya. Nah, bambu. Ini kalau udah di Indonesia, ini sudah habis nih rumputnya. Oke, kita taruh dekat mulut gua. Kalau kalian pengen lihat aku zoom. Nah, tuh pelampung aku tuh yang bulat-bulat tuh, kelihatan nggak? Nah, kayak dimakan, ditarik lagi nih, tarik lagi nih, set, lepas lagi. Airnya bening banget di sini. Karena di sini tidak sembarangan membuang limbah pabrik. Tuh ada pesawat tuh, kelihatan nggak? Oh, ada pesawat tuh. Pesawat. Airnya gemericik. Kayaknya buat berendam nih musim panas nih, mantep nih. Ini guys. Karena di Taiwan ini tidak sembarangan membuang limbah ya, limbah-limbah pabrik, pengolahan pabrik itu nggak sembarangan. Karena di sini benar-benar mematuhi peraturan pabriknya. Oh, naik lagi guys, lihat, mantap coy. Masukin karung lagi, masukin. Oke. Biar agak aman. Oke guys, bentar ya. Aku mau lepas dulu dianya. Kemudian dapat lagi satu. Nyangkut. Kayaknya tunggu ada lumut sini loh. Airnya lumayan bening. Airnya gemericik, dan ini air buangan dari atas. Mudah-mudahan yang besar naik lagi nih. Mudah-mudahan yang besar naik. Lumayan dingin ya. Kita buang ke sana. Wah, udah berdiri sebentar guys. Sikilku iki kesel, jongkok terus. Nah, orang jongkok iwae melayu. Mudah-mudahan ada yang makan dan kita naikkan lagi satu. Makan lagi kayaknya. Lampungnya wis delep nongol. Coba kita tarik dikit. Naik lagi guys, nih lihat nih. Ikan nih. Oke, kita taruh lagi di paha. Lumayan.
Lumayan dapat satu lagi. Lumayan. Oke guys, sekian dulu dan terima kasih ikuti petualanganku memancing hari ini di hari Minggu tanggal 9 Desember. Oke, tanggal 9 Desember, dan besok aku buat video lagi tentang sesuatu, ada deh pokoknya besok ada lagi. Pokoknya besok tentang kita happy lah semuanya. Oke, sekian dulu. Bagi teman-teman yang suka video aku ini, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Oke, bye bye.